Fiawo Fagbale, Tawi de Kelia. Salomo sranwo. Kehala, Fia Solomo galon dutanyonu gedeo, Bede Farao pevi nyonu languti. Nyonu awenye sranwo, Bede Egypte fia vi nyonu lang. Sranwo dometo gedeo nye Moab tou, Amoni tou, Edom tou, Sidom tou, ble Hiti tou. Togbo be Yehowa de sena efa meobe. Omega de srancho du kobubu omeo. Elabena du kobubu mao. Fenyonu aklo ade mao bubu subo mehala. Solomo yadeo. Sran alafa atre. Bla ahyavi alafa etono esi. Amesi au trofia Solomo pe jida. Cho Yehowa ngu. Vivito le efe chichime. Odongu sebe. Wasubo ope mawo. Lesi me wasubo Yehowa. Efe mawo le nyatefe me. Ble jibibo. Abale si fufua. Fia David wene la tefe. Solomo subo Astaroth. Sidon to ope nyonu mawu. Ble Milcom. Amoni to ope ngunyo mawu la. Ale Solomo wonu von. Eye meje Yehowa yome abe fufua. Fia David eneo. Etu nukefa de gonha de amitolaji. Le balila goto le Jerusalem. Ena Kemos. Moab to pe ngunyo maula. Eyo gatu bubu na Molek. Amoni to pe ngunyo maula ha. Solomo tu nukefa o Nasra. Jronyonuo. Be wa dojijo. Wa savo na ofe mawo. Le tefe mawo. Yehowa do domejude Solomon. Elabena fe jideda le Yehowa. Israel fe mawu. Amesi dedo ki fia zievelang. Togbo be ede sena Solomo be. Megaje mawu bubu oyo me uhala. Solomo mewa Yehowa pesela jiu. Ale Yehowa glona Solomo be. Esi onye esi enye wo nonome. Mezore nyenu babla. Benye sesi omedena ulanu utala. Ma kofia rupela la si okukuku. Ma chwe na te ovio dometo reka. Kele fofo. Fia David tala. Nyema onusia le wagbe no yu. Ma kwele viu osi. Ke nyema kofia rupela katan le si o. Ma choto reka ne le David. Nye dola le Jerusalem. Du simetiya lata. Salomo pefuto. Ale Yehowa na Hadad. Edom tola de asi muse pokpome. Solomo de asi vovome. Elabena Hadad chofia pumeme le Edom. Pegede odongo na nyajojosia. Esi David plo Yoab yi Edom. Be Yehowa di Israel viadeo. Amesi okula vamela. Israel vio wumuchu kata kule le Edom nyigba blibolaji. Nusia o hogleti ade. Mlebala. Wumuchu kata kule le Edom. Negbe Hadad. Plefiang meve ade okwe suso. Hadad nye de visu ade mayi. Fiang me okule Hadad. Sito Midian. Yeparan. Afisi Edom tova kpe ole. Eye oyi Egypte. Fia Farao na jefe plen duduo. Hadad vazu fia Farao hono vevito o dometo reka. Farao cho fia nyonu. Tapenes no vi nyonu ne ode. Sranji nguchuvi Gebubat ne. Eyo nyi Gebubat le fia Farao fe fia Sam. Le fia la nguto pe vinchu odome. Esi Hadad se le Egypte be. David ple Yoab si akula. Ebia mo fia Farao be. Ya guguayi Edom. Fia Farao bi ebe. Nukata. Nuka ehia o la fisia. Demi egbe nane. Inekpomo na la wowo na wa. Hadad dongbe. Ekpo jinyenye nguto. Kake hala. Mediwe magugbo imi ade. Solomo pe futo bubu si mauna upomu sen. Nye Eliada pe vi. Rezon. Zobafia. Hadadeze. Mume de kasi jo le fia lagbo. Ple anyigbalaji. Esi fia devi gba zoba douala. Rezon si. Ple amade oyi Damasco. Amesi ovazu ajuhade.
le Rezon. Eye Rezon nye woƒe kplɔla. Emegbe la, Rezon va zu fia le Damasko. Rezon kple Hadad nye Israel ƒe futɔ le Solomo ƒe agbenɔɣi. Ale Rezon ɖu fia le Aram, eye wòlé fu Israel kaɖikaɖi. Yeroboam dze aglã ɖe Salomo ŋu. Aglãdzelawo ƒe kplɔla ɖeka hãe nye Yeroboam, Nabat vi, ame si tso Zereda, du la me, le Efraimnyigba dzi. Dadae nye ahosi aɖe si ŋkɔe nye Zerua. Ale si wotso ɖe fia Solomo ŋue nye si. Solomo tu Milo mɔ, eye wònɔ fofoa, David ƒe du la ƒe gliwo dzram ɖo. Ke Yeroboam nye ame nuteƒewɔla aɖe, eye esi Solomo kpɔ ale si wòwɔa eƒe dɔ nyui la, etsɔe ɖo Yosef ƒe aƒe blibo la ƒe dɔwɔlawo nu. Gbe ɖeka esi Yeroboam nɔ dzodzom le Yerusalem la, Nyagblɔɖila Ahiya tso Silo do goe. Ahiya do awu ʋlaya yeye aɖe na gbe ma gbe ƒe wɔnawo. Ahiya do go Yeroboam, eye wòɖee ɖe aga be yeaƒo nu kplii. Esi wo ame eve la nɔ gbedzi la, Ahiya dze eƒe awu ʋlaya yeye la ɖe akpa 12 me. Egblɔ na Yeroboam be, xɔ awudzedze ewo siawo elabena Yehowa Israel ƒe Mawu la gblɔ be, madze fiaɖuƒe la me le Solomo si, eye matsɔ toawo dometɔ ewo na wò. Ke magblẽ Yuda kple Benyamin ɖi nɛ le nye dɔla David kple Yerusalem, si nye du si metia le Israel duwo katã dome la ta, elabena Solomo gbe nu le gbɔnye, eye wòsubɔ Atstarot, Sidontɔwo ƒe nyɔnu mawu kple Kemos, Moabtɔwo ƒe mawu kple Milkom, Amonitɔwo ƒe mawu. Mezɔ le nye mɔ dzi o, eye mewɔ nu si nyɔ le ŋkunye me o. Gawu la, mewɔ nye sewo kple ɖoɖowo dzi abe fofoa David ene o. Nyemaxɔ fiaɖuƒe la le si fifia o, ke le nye dɔla David, ame si metia, ame si wɔ nye sewo dzi ta la, mana Solomo naɖu fia le eƒe agbemekeke mamlɛawo me. Ke maxɔ fiaɖuƒe la le via si, eye matsɔ toawo dometɔ ewo na wo. Solomo ƒe vi axɔ eve mamlɛawo ale be, David ƒe dzidzimeviwo ayi fiaɖuɖu dzi le Yerusalem, du si metia be wòanye teƒe si ŋu nye ŋkɔ anɔ la ta. Matsɔ wo aɖo Israel ƒe fiazikpui dzi, eye mana nàkpɔ ŋusẽ blibo. Ne èɖo to nya si megblɔ na wò, ne èzɔ le nye mɔ dzi, eye èwɔ nye seawo dzi abe David ene la, ekema mayra wò, eye wò dzidzimeviwo aɖu Israel dzi tegbetegbe. Medo ŋugbe sia ke na David kpɔ, ke le Solomo ƒe nu vɔ̃ ta la, mahe to na David ƒe dzidzimeviwo, ke menye tegbetegbe o. Salomo ƒe ku. Solomo di be yeawu Yeroboam, ke Yeroboam si fia Sika gbɔ le Egipte, eye wònɔ afi ma va se ɖe esime fia Solomo ku. Woŋlɔ nu bubu siwo fia Solomo wɔ la ɖe agbalẽ si woyɔna be Solomo ƒe wɔnawo ƒe agbalẽ la me. Ale fia Solomo ɖu fia le Yerusalem ɖe Israel dukɔ blibo la dzi ƒe 40. Esi wòku la, woɖii ɖe fofoa David ƒe du la me, eye via Rehoboam ɖu fia ɖe eteƒe.